seal teed? Emme, ma ei ole mütsike, ma olen punamütsike. Hea küll, mu kallis punamütsike. Mul on sulle üks jutt. Mis jutt, emme? Üks väike palve tegelikult. Ma kuulan sind, emmeke. Ole hea ja helista vanaemale ja küsi, kuidas tal tervisega lood on. Eile oli ta veidi tõbine. Kas ta on ennast juba testinud? No olgu, ma helistan. Alati just siis heliseb, kui ma juba voodis olen. Imelik, vanaema ei ole kodus. Emme, vanaema ei vasta. Järelikult pole kodus. Mis sa räägid? Ta ei saa ju kuskil mujal olla. Ta ütles mulle, et proovib ennast täna ravida ja on voodis. Ole kannatlik ja lase kauem kutsuda. No olgu. Helista mulle mobiilile, kuule su häält siis kõigile. Helista mulle mobiilile, kui mind vajad saab. Helista mulle mobiilile, kuule su häält siis kõigile. Helista mulle mobiilile, kui mind vajad saab. Seal nii kärsitu on. Tulen, juba tulen. Hallo, vanaema kuuleb. Kas sa oled ikka minu vanaema? Sul on nii kummaline hääl. Aga kes sina, kallis laps, oled? Mina olen ju punamütsike. Ah, punamütsike, siis olen mina sinu vanaema küll. Kas sul on mõni mure, et sa helistad? Ei ole minul muret, aga ema palus küsida, kuidas sul tervisega lood on. Kas sa oled haige? Kas sa oled ennast juba ka testinud? Tänan küsimast. Ma päris haige ei ole, aga kerge külmetus on kallal käinud. Mul on köha, nohu ja väike palavik, aga test on negatiivne. Olin just voodis, kui sa mulle helistasid ja lähen nüüd kohe tagasi, et rutan terveks saada. Kas sa oled teed meega joonud? Jõin, kullake, jõin küll. Sellepärast peangi nüüd voodisse minema ja higistama haiguse välja. Head aega, vanaema. Saa ruttu terveks. Aitäh heade soovide eest. Kõike head ka teile. Ärge haigeks jääge. Kuidas vanaemal oli? Vanaemal on köha ja nohu ja kerge palavik, aga test on negatiivne. Ta jõi meega teed ja on praegu voodis teki all. Siis on hästi. Kuule, punamütsike,
äkki oled nii hea laps ja viid haigele vanaemale ka sooja kooki. Ma panen talle kaasa ühte head rohtu, mida peab kuumalt jooma, nii saab rutem terveks. No olgu, ma käin ruttu ära ja joonistan pärast edasi. Küll meil on hea tütreke. On küll. Aga ära siis vanaemaga lobisema jää. Haige peab rahus puhata saama ja magama oma haiguse välja. Ei jää, ära pabista. Kas sa ikka oskad otse teed minna? Oskan, ära muretse. Kas sul jakitaskus helkur on olemas? Tagasi tulles on võib-olla juba pimedaks läinud. Oh ema, mul on kõik olemas ja ma mäletan, kuidas tuleb maantee peal käia. Te isaga õpetasite mulle, vaadake ise. Sellepärast ma küsingi üle, et kas sul meeles on. seljakotti valmis. Oi punamütsike, sa ei olegi oma mütsikest pähe pannud, mis vanaema sulle tegi. Aga ema, ma käin juba 4. klassis ikkagi. No nii titekas see ka nüüd ei ole, aga kui sa selle pähe paned, siis on vanaemal hea meel ja ta saab rõõmsa meelega rutem terveks. No olgu, panen pähe, ma siis lähen. Seal elab väike hundike, seal elab hundike.
mütsike. tere, hundike. tere, tere, mütsike. Vabanda väga, aga ma ei ole mütsike. Kes sa siis oled, mõni pilvepalerin või see Barbie? Ei ole ma mingi pilvebaleriin ega Barbi. Ma olen lihtsalt punamütsike. Ma näen ise ka, et sa punase mütsiga oled. Ega ma loll ei ole. Ma küsisin su nime. Mu nimi ongi punamütsike. Punamütsike. Olen ma punamütsike, lõbus on minu lauluke. Ah soo, või ongi kohe selline nimi? Selline nimi jah, aga ma pean nüüd ruttama. Mul pole aega siin sinuga lobiseda. Aga kuhu siis see kaunis punamütsike läheb, kui küsida tohib? Ema ei lubanud mul kellegagi lobisema jääda, aga ma ei saa sinust vist muidu lahti, kui pean ütlema. Kuula siis, ma lähen haiget vanaema vaatama. Ah nii kohe, et haiget vanaema, mis haigus tal on? Kas mõni praegu leviv viirus või hoopis nakkav naerutõbi? Rumal hunt, ei ole viirust ja mingit nakkavat naerutõbe pole maa peal olemaski. On küll, minu vana-vanaisa sai sellest kõhukrambid, sest muudkui naeris nii öösel kui päeval. Ei saanud süüa, juua ega magada, muudkui naeris. Aga minu vanemal on ainult kerge külmetus, köha, nohu ja palavik. Aga kus see kerge vanaema sul ka elab? Mitte kerge vanaema, vaid vanaemal on kerge külmetus. Näe, seal otse edasi ja oledki kohal. Aga ma hakkan nüüd minema. Sinu pärast pean jooksma hakkama. Oota nüüd, pea veel väheke kinni. Kas sulle pole räägitud, et hea tuju teeb haiged rutem terveks? On küll, sellepärast panin ma isegi selle punase mütsi pähe, et vanaema rõõmustaks, sest tema selle mulle tegi. Aga kus sul lilled on? Haiged vanaemad rõõmustavad väga lillede üle. Sul on õigus, lilled meeldivad vanaemale tõepoolest, aga kust neid lilli talvel võtta? Ma ei jõua enam poodi ka minna. Kuule, punamütsike, tee jäälilled, vaata, kui ilusti jääkoorik lumel sädeleb. Sul oleksid kaasa võtta lausa kristalllilled. Kas ma ikka jõuan? Muidugi jõuad, hakka aga pihta. Vii siis vanaemale minu poolt ka terviseid. Head päeva. Head päeva, head päeva. Hakkan ruttu tegutsema. Muidu ei jõua ma vanaema juurest jõuluvana tuleku ajaks tõesti tagasi.
muidu jõuab mõni meist ette ja jääme kõik pika ninaga ja tühja kõhuga. ei, me ei viitsi tulla. ema alles tõi meile poest kanajalgu. meil kõhu kõvasti täis. mine ise, kui tahad. Eks ma pean siis üksi minema, kui mul nii rumalad pojad on ja tasuta suude eest ära ütlevad. mine, ei meie tule. õuest tuiskab, telekast jookseb üks vinge õudukas ja varsti tuleb jõuluvana. kas sa tahad, et me sellest ilma jääksime? otsi, loll! Eks ma siis lähen üksi. Las viinistab meie ümber tuisud rall. Las tuulinaeru kinnistab kuu valge laane all. Las viinistab meie ümber tuisud rall. Las tuulinaeru kinnistab kuu valge laane all. Las viinistab meie ümber tuisud rall. Las tuulinaeru kinnistab kuu valge laane all. Las viinistab meie ümber tuisud rall. Las luminaeru kinnistab kuu valge laane all. kes seal on? see olen mina, sinu mütsike. oi, punamütsike. ah sina, kallis laps, tule aga sisse. ma ei taha voodist välja tulla. Olen ma punamütsike, lõbus on kes seal on? see olen mina, punamütsike. ah, sina, punamütsike, tule aga sisse. ma ei taha voodist välja tulla. tere, vanaema. oi, missugune mask sul ees on. kas sa oled nii haige? näe, nii haige jah, siin oodates jäin päris otsa kohe. imelik, sul on keha peale nii pikad karvad kasvanud. mul olid külmavärinad ja värisesin üle kogu keha nii hirmsasti, et kuidagi ei saanud sooja. mõtlesin, et küll loomadel on hea ja soe oma karvakasukas olla ja kohe kasvasidki mulle karvad, kui selle mõtte olin ära mõelnud. aga vanaema, sul on silmad ka kuidagi jube punnis ja suured. oh, ei ole midagigi ja kui ongi, siis ikka sinu suurest ootamisest ja aknast välja vaatamisest, et kas sa juba tuled. aga vanaema, sul paistab maski alt kuidagi imelikult suur suu. vaata, see on mul sellepärast, et ma saaksin su ära süüa. oh, nüüd tegin endale liigsöömisega liiga. oh, kuidas kõht valutab. ütlesin ju poegadele, et tulgu kaasa, aga kus nemad tobud oma õudukaga. katsun magada, äkki saab parem. Metsa läksid ma ja metsa läksid sa, metsa läksid kaks karu ja oli
ära. mida sa kuulsid? Norskab nagu traktor. mis traktor? Tead küll, see suur roheline pruder John Deere. nüüd kuulen midagi. Lähme sisse vaatama. Imelik. Ta ei ärka meie koputamise peale üles. Lähme sisse. tule vaata, Jass. see küll vanaema ei ole. Ei ole jah, Juss. See ju vana hallivate mees ise. Aga kus siis vanaema on? vaata, kui suur kõht hundil ees on. ta on kindlasti vanaema alla neelanud. Mis me nüüd teeme? mis siin vaadata ja pikalt aru pidada? kõht lõhki ja päästame, mis päästa annab. tere, punamütsike! aitäh teile, kallid jahimehed! Pole tänu väärt. ma arvasin, et me ei saagi välja. seal oli nii pime ja õudne. Aga vanaema, kas sul suurt naela ja tugevat niiti on? Õmbleme hundi kõhu uuesti kinni, enne kui ta üles ärkab. niiti nõela ikka leiab. tule, punamütsike, mulle appi. ja siis peab hunt andma aru, mis tõbi teda tabas, et ta punamütsikese ja vanaema ära sai. oi, kes teie olete? mis nüüd saab? nüüd pead andma jõululubaduse, et maskiga ega maskita sa kellelegi liiga ei tee ja kõnnib mööda talvepõllumaad jõulurõõm põues. luban jah, et kellelegi liiga ei tee. Jalutavad paaris, päkapingud